Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ndilole tiapuse mai Mataya akati pasebe mpino. Olemekezeka Madam Mataya. Timpene. Atate mu dzina la Kristo Yesu tikuyamikani komanso kulemekezani. Ndinu Mulungu wabwino, Mulungu wokunda osamala ino. Amene mwapangitsa kuti wina aliyense apezeke pano chifukwa cha msonkhano umene wapanga. Amene anadziwa baba wathu, president wathu akapambe kuti adzapezeka pa Ziyoni pano tsiku la lero. Kumwamba tikulemekezani. Inde patayamba programu yathu tikupempha iliyo mukalisogolere. Makanso Yehova mwana wathu mamuno Benjani Kaluma amenenso amekupezeka kukhala MP wa dera lathu. Komanso mtsakazi wathu akapekani amenenso alipo mpano kuchilimika ndi ntchito imene muyapatsa. Kumwamba mulandire ulemu. Inde waliyense paekapeka kupanga tsogolo wala. Silikufoka, silikutopa, kunakuopa konse. Zonse tiyamika dzina lanu. Mu dzina la Kristo Yesu tapemphera. Amen. Chifukwa cha nthawi olemekezeka mundilolebe kuti pamene tikukulandirani pano pa Ziyoni pachimwankhunda ndikuonesereni komanso muone kuti akuluakulu amene achokera ku neki ndi ndani. Chifukwa cha nthawi olemekezeka president athu tili ndi olemekezeka bwana Richard Makumbi kuchokera kuno kumwera mwenake wa chigawo chino chaombere m'manja mwawo. Olemekezeka president athu talemekezeka pano ndi olemekezeka bwana Kawaga a elections landirani ulemu wanu pamene mulipo. Olemekezeka a president pajanthai mundilole talemekezeka ndi olemekezeka bwana Njawala amene ali apapulisa secretary athu landirani ulemu mamalu mulipo. Olemekezeka tili ndi deputy national organizing secretary bwana Gumbo Panda landiraniso ulemu malo amene muliwo. Olemekezeka chifukwa cha nthawi mundilolenso tili ndi nyamata wathu Felix wochokera konkuno oyimirira nyamata landirani ulemu wanu bwana Felix. Olemekezeka chifukwa cha nthawi talemekezekanso ndi regional governor kuchokera ku Sapitwa bwana Kamboyo pamodzi ndi komiti mulandire ulemu wanu. Komanso talandiranso bwana Kauwa kuchokera kuneno kwa regional governor landiraninso ulemu wanu. Olemekezeka chifukwa cha nthawi nkhani iyi ndi nkhani ya inuyo. Anthu sakufuna mawu athu koma akufuna mawu anu. Komanso mwapaderadera bwana ndichiteli organize Madam Mponda ku region kuno pamodzi ndi region yonse landirani ulemu wanu. Mwansangasanga district governor bwana Mairosi pamodzi ndi makonstituency onse landirani ulemu wanu. Chifukwa cha nthawi bwana mundilole bwana tiimise nyamata wathu nzikana wathu Togo Togo kansala wathu kuti apereke mawu awiri atatu. Chibagela mwamba UDM Tsogolo latu lafika tilinalo bati choyambirira bwana ndipereke ulemu ine mwana wanu kansala Togo Pegani amene ndaligwira dera lino since 2019. Ndinganene kuti tikati 2019 ndi nthawi ya elections koma since 2018 mene chipani cha UTM chinkayamba tinali ndi msonkhano pa youth center apo mene tinkapanga constituency yathu ndimene tinayambira amene baja kundisankha ngati secretary wa mayi. Poona zintchito zanga kuzati yayi mukhala kansala adera lino nde bwana kunoko UTM ndimene mukuyioneramu. Bwana kunoko takulandirani titamva kuti inu mukubwera tinasangalala kwambiri kuti muone mmene kulili kunoko.
ineyo ndinali kansala wa UTM kumagwira ntchito kuzipani zimene zinali zolamula zimene zimadana ndipo mala UTM ndakanika kutumikira kunoko pompano timagawa chimanga koma kunali nkhondo anthu kukanika kulandira chimanga chifukwa chakuti ati kansala wakuno ndi wa UTM akufuna iwo akagawe okha sinditchula mayina koma kuti iwowo nde bwana anthu ali abawa tikungwapempha kuti zinthu zizayende bwino zingwangwa chilobwe chimwankhunda zioni azaone zokoma bwana ndi awafika abawa ndipo tithokoze kubwera kwawo sichoncho nde banawo batonse amene tikuti tikapatsa Dr. Kabambe voti September ino ndi ndani tikumbukire nthawi ijayi tinakalowa m'mabaloti pepa tikulira tikukapereka voti ya chikangawa panopa tikapereka voti tikusangalala kuti tikukapereka voti ya wathu wa ifeyo UTM tsogola lathu ili lili panoli manja makasa watoko manja make a president athu ifetu takulandirani pano pa Zioni mwalandiridwa ndi manja awiri zinthu zimene anthu ena akulephera anthu amalawi akudikirira inu ndi amene mungakhonze zinthu za Malawi anthu ena alephera ena sadalephera kale chifukwa cha nthawi a president athu mundilole popitiriza timuyimise mnyamata amene waonesa chidwi panopa bwana Fredo ingoperekani moni wa bwana wa Odi Lower need rest. Odi huku Dr. Kabambe akuti odi ndikati osaopa osatopa ndikati osatopa osafoka ndikazanira kuti Dr. Kabambe chaka chino boma ndikazamalizira kuti akabwera ena chajere kavanabes odi osaopa osafoka Dr. Daliso Kabambe chaka chino boma Dr. Daliso Kabambe nanganchana akawelenacha acha kumadusa bacha akumatsesereka acha Your Excellency takulandirani kuno ulemu wanu Your Excellency ulemu wa First Lady athu Madam Kabambe takulandirani ulemu wa Vice President athu Honorable Makondi takulandirani Regional Governor Maimponda, Director of Women, Director of Youth Maxwell Tebani Nadumba, National Organizing Secretary Honorable Hashim Panda, National Publicity Secretary Honorable Njawala, Constituency yose maulemu yose aperekedwa kale. Odi nthawi yatha akuyenera kupasani monitor president komano ndiko kamba zinthu ziwiri Your Excellency kuno kwa anthu osewa mukwaonawo ndokwiya kuno zinthu sizikuyenda Your Excellency kuno kuli njala kuno azimayi ambiri mukwaonawo Your Excellency analembedwa otapasidwa chimanga anapita ku stadium anakathidwa matiegasi mvula imanyowa koma sanalandire ayi ndikunama zona Your Excellency anthu mukwaonawo ambiri wasiya kuphikira tomato ndikunama zona mukuphika tomato inu zinthu zikuyenda sizikuyenda osaopa
Azimayi mkuwaonayo excellency. Ena awandani mabizinesi. Mabizinesi ose anaduka. Zikuyenda si zikuyenda. Osaopa. Azimayi ambiri mkuwafunawo yo excellency. Samafuna kupempha yaye. Muntu kakala opempha makala kapolo. Olokale wanzeru moneka ngati chisilu. Pano tonse tungokanga topempha kuno excellency. Chifukwa choti economy sikuyenda. Economy kwenda sikuyenda. Kapena mwina koseko sizikuyenda papaziyoni zikuyenda. Tomato mmozi ndi ndalama zingati pachi? Mamva excellency ndachola ndine ndawati. Tomato mmozi ndalama zingati? Mukukwanisa kugula tomato niyo. Ndawina zili bono ndiyo mweri. Ndawina bwela kuna ndiye CP kunaku. Osaopa. Osafoka. Ndiye futo ndijani. Economy tamfana dwetu. Mwayo unakali moto hii. Ikaonongeka yatimira panseu. Tingaita nimesi kutaza kose kali moto. Singanga. Prophet azaibe mperere. Reverend azaibe mperere. Kapena kalipenta. Zifunika mechanic. Vuto kumala mesa ndi economy. Lawyer yako nza economy. Prophet yako nza economy. Okonza economy ndani. Oziwa za economy sijonjo. Osa kuima kumalawi oziwa za economy ndani. Dr. Kabambe. Odi. Odi. Osaopa. Osafoka. Ndendikati aluta continue aluta damfana date. Aluta continue aluta. Aluta continue aluta. Tukufuna zintu zisinthe zisasinthe. Voti yathu nditi imenye. Your Excellency, kunoko kuli achinyamata youth ambiri mukuyonayo. Ambiri amangomamo wapano paziyoni. Kumamo wako sikufuna. Kumamo wako sutalibe nzeru. Koma palibe pota angagwire. Ali ndi maidia zoda kozopanga mabusiness achinyamata ambiriwa. Koma mpamba sanga upeze. Nifi timangova nifi amangopasana kao. Osaopa. Osafoka. Tinalembesa sinalembese. Tisinta boma sitisinta. Ukuku kutisinta boma sitisinta. Osa mango ndiangana. Uku tisinta boma. Voti ndi Dr. ndani? Odi. Your Excellency tikanakita ukamba zambiri koma tizapange msonkhano pa Zingwango mwina pa ground pa youth center. Kuti anthu ambiri azathe kubwera. Koma Your Excellency anthu amaukondani awa ni mafoti anu. Mafoti akabamba alipo pano. Alipo mafoti a Dr. Kabambe. Uku mafoti a Dr. Kabambe aliko. Anchana alipo. Ziko mwambi. Mmanja mwake nyama. Ndekuti ali ndi njala ya nsonkhano. Sichotokodi? Ndi amenewa tizapanga nawo nsonkhano kuti azalankhule zonse za ukhozi kwawo. Mwakhozeka kukhazika pa mpando nyamatayo. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.